Halleluiah. Tuni Topa'n thupha hong pia in ah biakbuk hong zuansak in ah damna hong pia Topa tungah lungdam ko masa hang. Tuni in ah online panin ah hong kikhawmte zong khatvei muak nuam hi a, vekpi in ah khut lam in ah khut beng in ah online a hong kikhawmte muak ziahziah ni. Amen. Tuni in ah eite lakah hong kikhawm ahi Sia Kap Tawng teng kuan zong ding henla khut betna tawh muak ni. Nakpi tak lungdam hang ei. Tua ciangin ah Nu Dim Khan Man Kawlgam pan maw, le hong tonpih niangpite nu ta zong ding hen aw, khut betna tawh muak ni. Lungdam mahmah in hong kikhop uh. Tua ciangin ah tu kha tu Nipi ni pa khong suansak ahi Sing Tawng teng kuan lungdamna khut betna pia ni. Nakpi tak lungdam hi hang, kal khat sung tawntung kim le pam a buaina om ta mah leh Topa'n damna hong pia in ah buainate sung panin ah Topa'n ah hong cingkem in ah tuni in ah biakbuk ah hih zah tangkai khawm Topa tungah lungdam ko hang. I hunte ban a paito ding a, tu in ah Thang Bawi tung panin ah Topa min phatna i sam ding a, amah le a sa ding, a zang ding, a sakpih ding Kha Siangtho khut betna tawh Thang Bawi muak ni. Tuni-in bangteng hong tung ding hiam? Zing ciang bang ni suak diam? Mailam hun bang hong ci ding hiam? Khat zong ken ka thei lo Topa. Tuni-in bangteng hong tung ding hiam? Zing ciang bang ni suak diam? Mailam hun bang hong ci ding hiam? Khat zong ken ka thei lo Topa. Nang kon muang hi, kon muang veve Topa. Bangteng hong tung zong nang kon muang hi. Nang kon muang hi, kon muang veve Topa. Bangteng hong tung zong nang kon muang veve. Honpihna mun ka theih loh hang, honpipa ken thei ing. Lunglau loin ka zui zel ding, nang kon muang veve hi Topa. Honpihna mun ka theih loh hang, honpipa ken thei ing. Lunglau loin ka zui zel ding, nang kon muang veve hi Topa. Nang kon muang hi, kon muang veve Topa. Bangteng hong tung zong nang kon muang hi. Nang kon muang hi, kon muang veve Topa. hiam ka tuah dingte, nang theihpih lo om lo. Kei thu hi lo nang thu hi hen, pha na sak bang hong tungsak aw. Nop hiam dah hiam ka tuah dingte, nang theihpih lo om lo. Kei thu hi lo nang thu hi hen, pha na sak bang hong tungsak aw. Nang kon muang hi, kon muang veve Topa. Bangteng hong tung zong nang kon muang hi. Nang kon muang hi, kon muang veve Topa. Bangteng hong tung zong nang kon muang veve. Aw nang kon muang, nang kon muang veve Topa. Nang kon muang hi. Bangteng hong tung zong, bangteng hong tung zong, kon muang hi. Nang kon muang hi. Nang kon muang hi, kon muang veve Topa. Bangteng hong tung zong nang kon muang veve. Bangteng hong tung zong nang kon muang veve. Topa minthanna tang ta hen. Topa na tapa thupha hong piaksak ta hen. Tuna kum sima i neih zel ahi graduate-te pahtawina, lukhu nelkai ngahte pahtawina hun hi ding hi. Sia Thang Bawi sam ni. Hai leng uai, Topan thupha hong pia in ah, tukum sung Topan high school ah mi 10 gualzawhna hong piaksak in ah, high school sung mah pan ahi zongin ah TTC pan tawh graduate a ngah om in ah, tua tak ciangin ah associate tawh ahi zongin ah Topan mi 14 bang tutung in ah Topan thupha hong pia in ah lukhu nelkai hong ngahsak ahih manin ah i biak Topan minthanna ngah ta hen. Upa Pa Tuang a mai-ah hong kahto hen la, tua tak ciangin ah music-te zong a mai-ah hong pai nangin ah a sam hi hang. Khat bek ahih leh zong music-te hi veve maw. Den ciangin ah, hih lai-ah panmun lakna buaih laten hong neih khit tak ciangin ah pakpiakna hi ding a, tua pakpiakna i man khit tak ciangin ah mipi a kimbua, a pahtawi zo, a lungdampih zo i om a, ahih leh tuate hih pulpit tungah piasak ding, tuate na om bua, pak kual ahi zongin ah, pak ahi zongin ah, a kiging na om bua leh tua tawh hong zomsuak un la. Tua khit tak ciangin ah, thupulakna ahi zong, letsong piakna ahi zong, thungetsakna ahi zongin ah a banin ah a zomto hi ding hi hang cih pulak nuam ing. Hai leng uai, i vekpi in ah dingto photphot ni ei maw, i tate i pahtawina in ah i vekpi in ah dingto ni in ah, tu in ah Topa i thupha hong piak, high school ahi zongin, certificate ahi zongin, gualzawhna hong ngah, tukum sunga pahtawina hong ngah, high school a ngah ahi zong, Tulsa Tech pan ahi zongin, associate tawh a zo, college pan ahi zongin ah te, panmun hong lak nangin ah, khut beng ziahziah in ah a muak khawm i pah ni. Khut na beng ziahziah vo, nguai, khut na beng ziahziah vo. Khut na beng ziahziah vo, khut na beng ziahziah vo. Hih teng hi ta zen ei nguai. Khutbetna khat vei khut sang lamin a pahtawina pia ziahziah lai ni. Halleluiah. Awng khawm ni ei, awng khawm ni ei. Halleluiah. Topan thupha hong pia in ah, a tate hizah lukhu nelkai hong ngah in ah, Topa hoihna hangin Topan a tate a thakin a thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hai le tu in ah pawlpi panin ah pakpiakna a masa in ah a sam i pah ni. Khut na betsak ziahziah vo le maw. Pai in ci ei, pai in ci ei. Na kilen suak kei vo maw? Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Amen, amen. Hai le mipite i vekpi in ah tu kik ni. Man zaih theite na zaih unla, Topan thupha hong pia in ah, Topa gualzawhna, Topa hang hi cih tuni in ah pulak nuam hi hang. Tu in ah upate tung pan lungdamna ahi zongin ah pulak nop a om bang, pulakna hun hisak pah ni. Halleluiah! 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 Topan minthanna ngah ta hen! Lungdam mahmah hang ei, kilawm i sa hiam o? Nasia mahmah ei, nakpitakin lungdam mahmah hang cih a masa penpen ah i biak Topan minthanna ngah ta hen. Hih bangin ah, i pawlpi mi sungah i ta i naute Pasian in thupha hong pia in, i thungetnate hong dawngin, tuni in ah, hih lai-ah lukhu nelkai a ngah theih ding dinmun Topan hong tunsak manin ah Topa min i phat masa hi. Nakpitakin zong amaute tungah i lungdam a, mailam hunah zong Pasian in thupha hong piaksak henla, a maban vuah degree sangpipi dok theih dongah Topan a ngim a tupnate uh hong makaihsak lai nadingin zong mipite tungah zong mate, mipite in zong, nu le pa in zong thungetna neihsak to lai ding hi hang cih tua genbeh nuam hang. I pawlpi aitangin ah i lungdam mahmahna gengen ni ci leng, bei thei lo ding ahih manin ah, tuni in ah i pawlpi aitangin i lungdamna, i vekpi ah i lungdam kohna in ah lai-ipno khat tek pia ding hang a, tua hong piaksak dingin ah hiah Siapa Sia Thang Boi in a banban in ah hong piaksak nadingin ah zahtakna lianpi tawh Sia Thang Boi a cial hi ni. Na khawl pak vo, in ah a min hong sim phot ning ei. In ah a min kong sim masaksak mate, na khut uh hong lam, hong lapsak un cih Jesu min tawh hong thum ing ei. In ah a khatna Tang Thang Sian Tuang. Associate maw? Tua khit tak ciangin a high school diploma ngah teng Lia Cing Man Nuam. Tang Pum Gen Zo. Na khut na lam o, na khut na lam o. Tang Mang Sen. Tang Lian Ta. Tang Kap Hawm Sang. Tang Thang Sian Kim. Thang Sian Kim maw? Sorry. In ah, Lia Lian Bawi. Tang David Piang. Tang Piang Sawm Lian. Tang Sut Sian Siam. Tua ciangin ah certificate ngah teng maw? Tang Hit Lian Mang. Tang Kap Van Hon. Tang Lian Pi. Lungdam mahmah ngei, tuna siapan letsong lai-ipno khat hong piak nadingin amah zahtakna tawh cial hi ni. Khut beng ziazia ni ei. Woo! Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Lungdam mahmah ei. A bante siapa tungah am ni. Hai le nguai, nak takpi inah lungdam. Thungetna ka pulak manah tuninah graduate-te kamvaikhakna tawmno cik themkhat hong nei nuam ing. Tuninah pawlpi mi sung pan no tengin gualzawhna nong ngah manun Pasian min i phat hi. Kumpi in pilna bulpi a zo ta, no le no a nungta a kivak zo ta dingin hong seh na hi ta uh hi. Paunak a lian 2 a neu 1 pan 8na sungah pilna thute limtakin ngai inla, na theihtel zawh ding hanciam in. Pilna a piapa Topa Pasian ahi hi. Paunak a lian 13 a neu 20na ah, mipil tawh kikhawl lecin na pil dinga, mihai tawh kikhawl lecin gimna na thuak ding hi. Tuninah buai hong la, lukhunel kai hong ngah i ta i sanggamte, tuni-in mipil tawh hong kikholh leh pilna ngah inah, mihai tawh hong kikholh leh gimna ngah ding ci a manin, tuninah amaute nuntakna sungah a pil a sin uh laite theitel inah kantelin gualzawhna ngah a nuntakpihna i Topan hong hisak ta hen. Albert Einstein a kici mipa inah Pasian mai-ah i haidan le i pildan kibang hi na na ci hi. Tuni-in buaih nong ngah uh tak ciangin a gualzo hitang, nu le pa kiang pan a suakta thei hitang, kei utdanin a om thei hitang ci-in nong ngaihsut khak uh ahih leh i mailam sau tung het lo ding i hih manin, Pasian mai-ah tuni-in no buaih ngahte le hih lai-ah a om ko nu le pa, sanggamte, siate, i Pasian mai-ah i kibat lam nong mangngilh lo nginah hong vaikhak nuam ing. Pilna pen tawmcik thei a, tampi tak telcianna hi, ci-inah Pain Hen inah na na gelh hi. Tua ahih manin pilna i cih pen tampi tak sin, tampi tak thei inah, ahi zongin, sorry, pilna pen tawmcik ka thei inah, ahi hang tampi tak telcianna hi ci. Tua ahih manin i nuntakna sungah en tampi tak thei inah telcian lo i hih manin buaina tuak hi hang. Tua ahih manin Albert Einstein in ahi zongin, hih Pain Hen in ahi zongin ah, pilna pen tawmcik thei a, tampi tak telcianna hi na na ci hi. Pilna lampi pen ci, khial, khial kik, khial kik kik hi den a ci, pilna lampi in. Ahi zongin ci, a tawm, a tawm zaw, a tawm pen khelhna inah pilna hi ci hi. Tinchia maths i sin tak ciangin ah, khial khatvei tuat kik, khial lai, a yang a thumveina i man takteh gualzawhna kingah mah bangin, tu-inah pilna i cih pen khial, khial kik, khial kik leuleu hi a ci. Ahi zongin a tawm, a tawm zaw, a tawm pen donga nuntak theihna, hanciamna, khelhna i neih khit tak ciangin ah pilna hi ci-inah Pain Hen in na na gelh hi. Tua ahih manin tunin i nuntakna sungah Topan thupha hong pia henla, i sepkhelh, i hihkhelh, i bawlkhelh tampite tung panin pilna a late in mipil misiam ahih mah bangin, tu-in i pawlpi in note, kote hong makai, lam hong lak, hong tonpih, hong huh, hong panpih, mailam kalsuan nang lampi hong lak dingte na hih manin i biak Topa Pasian in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Mipite dingin i vekpi in ah thungetna neihsak ding hanga ken a tawpna ah thungetkhakna hong nei ding hi. I vekpi in ah dingto ni. Halleluiah, vanglian Pa Pasian, tuni-in ah Topa, na mainuai-ah hong ding na tate, o Topa Pasian, Rhema panin nangma kammal thuthuk tawh Mangpi ahi zongin, Aw Topa Pasian, high school panin ah Topa, aw na tate mi 10 teng ahi zongin, aw Topa Pasian, Tulsa tek panin ah Topa na tate mi thumte ahi zongin, aw Topa Pasian, nangman thupha hong piaksak inla, amaute lukhu nelkai ngahna in pawlpi kitangsapna, pawlpi i gualzawhna, pawlpi i minthanna, nangma gualzawhna hi ngiat ta hen. Ka mimal uh pilna siamna hong hi loin, ka gam uh le Topa ka Zomite uh ading, aw ka kim le ka paam ading uh a Topa pilna siamna gualzawhna hong hisak ta in. Aw Topa Pasian, tu-in Topa pilna kipatna nangmah hi a, hih pilsinna tung panin, aw Topa, ka theih uh Topa kammalte telcian taka nuntakpih a, aw zatna ah, aw sangkah lainangte ah gualzawhna ngahsak a, tua na mai-a hong dingte, aw master level, PhD level dongin Topa nangmah in hong tawisansak ta in. Nu le pa hong itin, nu le pa hong khualin, sanggam u le naute, pawlpi mite lam hong lak zo tanu tapate hi ngiat ta uh hen. Aw a sangkahna uh ah lawm hoih lawm pha, mivom mikangte hong nei uh henla, aw amaute a it, amaute a huh a panpih nuam mite tawh kikhawlkha in. Ahi zongin Topa Pasian, nangmah hong mangngilh het loin a nuntak nangun Topa na kiangah thu kong ngen uh hi. Aw nangma sung bekah nuntakna siangthona om a, nangma sung bek lametna a om lam na tanu na tapate in a phawk tawntung nang uh leh, aw Topa Pasian, hih mun panin tu-in a bulpi, a basic a zo pan uh ahih manin ah, masuan mabante ah gualzo lawhcing daupahin sangte, aw hong kahzop lai nang uh, scholarship ahi zongin, sum le pai ahi zongin, aw a kitangsam dikten puansilh thu le late nangman ma hong panpih a, nong sik a, college ahi zong, university ahi zongin a vekun hong zop lai ngiat nangin a thu kong ngen uh hi. Aw Topa, na tate sungah lai ukna, lai deihna a thakin hong utsak ta in. Na vangliatnate tawh hong tuamsak inla, na minthannate tawh hong tuamsak ta in. Aw Topa Pasian, a sin uh Topa, kum khat tawntung a sin uh Topa tu-in gualzo ta a, aw mai panin Topa Pasian, college ahi zongin, university ahi zongin a lut tak uh ciangin, counselor hoih pente Topa hong musak inla, aw amaute i Topa subject a sinna a lakna uh ah professional nuntakpih theihna, kivakna tawh nuntaknate a laktoh theih lai nangun Topa Pasian pilna cimna hong utsak ta in. Na tate cidamna ludamna ngah henla, lawhcinna mavanna cihtheihna thupha na tate tungah hong tung ta hen. Na tanu na tapate in hih gualzawhna hangin na min kong phat uh hi. Hihte khempeuh nangma minthanna hen hi ta hen ci-in le, hih la na mainuai ah hong ding na tanu na tapate nuntaknate na khut sungah apin, sihna pan tankhia kong Jesu min siangtho suan thu ngenin kong ki-ap uh kote biak Topa Pasian aw. Amen. Hai le, tu-in ah graduation te in ah panmun lakna hong nei ing a, amaute hong paikhiat sungin ah khutbeng ziahziah in ah, a chairman pa tungah i hunte a banin ah a ap to pah ni. Khutbeng ziahziah ni, khutbeng ziahziah ni. Lungdam ei, Topan thupha hong pia hen uh. Topan thupha hong pia ta hen. Topan thupha hong pia ta hen uh. Halleluiah. Na sia lua. Nakpi tak lungdam hang ei. Topa in ah a tate thupha hong pia in ah, tukum in ah lukhun nelkai ngah hizah bang Topa in hong ngahsak a, mailam ciang, maikum ciang bang tam tektek ding hi lai mate. Nakpi tak lungdam hang cih, hih bang thupha hong pia, hih bang gualzawhna hong musak Topa tungah lungdam ko hang. Tun a i hunte ban a pai ding a, building a ding sumpi kaihkhopna hun hisak ding hi hang. Sumpi dong dingte a mai pai in ah thungetna nei ding hi hang. Hih pen kha khat a khat vei ta i neih ahih bangmah in ah i sumte a dal gawl theithei mate, lakhia ziahziah in ah. Sumpiamna ken hong nei ning. Topa, tuni in ah nangmah bia dingin ah hih munah kong pai uh a, aw, nangma ompihna, nangma hehpihnate, na thuphate nong musak, nong ngahsak, nong sangsak a, damna hong pia in, nasep hong pia in ah Topa, tuni in ah na biakinn a ding, na biakbuk a dingin ah ka ngaihsut zauh, ka khenkhia zauh, tu-in ah na mainuai ah hong luikhia ung. Hihte in ah Topa, nangma biakinn kilemna le, aw, nangma biakinn sungah Topa, nangmah phat nadingin ah Topa, aw, a kiluikhia sum le paite hih bangmah in ah tuni-in a piakhia mimal kim nuntakna lamdang nangma ompihna, nangma kamciamte a zah 30, 100 dongin ah hong thuksak ta in. Hih sumpite na minthanna, na biakinn a ding a suak dingin Jesu min suangin thu ngen kei ung Topa aw. Amen. Tu-in ah Pa Suan No tung panin ah Topa min phatna khat ngai ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Pasian in hun pha hong pia, chairman pan hun pha hong pia, ka lungdam. In tuni gualzawhna ngah tanu tapate lungdampihna le Topa hong piak, Topa na maipha hong lak cih, maipha cih la tawh Pasian hoihna lungngai khawm ni. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite munah a zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thau nil ka hai nong dim le sa. Ka hoih man hong tonpih hi lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hau man hong tonpih hi lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite munah a zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thau nil ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna guntui lua, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptote kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo Topa minthanna tang ta hen. Tuni-in ah i piakkhiat sumpite hi zongin ah Topa'n a piakhia mimal kim a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua bek tham lo-in ah Suanno zong Topa'n a thakin ah Topa ompihna, Topa hoihna mu ngiat dingin thupha hong piaksak ta hen aw. Tu-in ah Children Church ta ding thungetsakna le tukha a ding, tukha suakte a ding thungetsakna Sia Mang Pu in hong neihsak nangin ah a sam hi ni. Children Church a pai ding naupangte mai hong paipih unla, tua leh tukha a suak tanu tapate hehpihna tawh hong dingto le uh cin, Topa tungah lungdam ko khawmin thu ngen khawm nuam hi hang. June kha a suakte bel maw, pil pian uh, zong mel hoih uh. A gitloh lam bel thei lo maw. Hi na, June kha sunga suakte mel hoih ei. Naupangte hong pai lai, hong pai lai, a nung lamate hong tai lai, hong tai lai hiah. Hong nawh len mahmah vo. Amah thumang vive uh hin maw, a mel zong hoih sialsual ngen uh e amau. Mipil mah om in ah, hi seuhsauh ngen uh ahi ve. Ahi ve leh guai, i khutte zan in ah, tukha a suakte hi zongin ah, i naupangte thupha pia in ah, ken a gingkhia in ah, thungetna hong nei ning in ah, khut zan inla, i naupangte lamah khut zan ni, ken thungetna hong nei ning. Vanglian Topa Pasian, nangman thupha hong pia in tuni-in hih laitakah pawlpi sungah Topa Pasian ka pattah theih ding uh nangma thu tawh Topa Pasian, lamman ah Topa Pasian ka makaih theih ding uh hih zah bang naupangte nong piak manin Topa na min kong pahtawi uh hi. Hih naupangte nangman thupha hong piaksak inla Topa a neu lai mah panin ah lamman a tot theih nadingin Topa siasiamahte i tung panin Topa amaute i hih theih bangbang pilna siamna tawh Topa makaih dingin hun tomno khat sungin Topa nangma thute kihilhin, nangma late kihilhin Topa a lamdang takin nangma ompihna nong ngahsak dingin na tate le Topa siasiamahte na khut sung kong ap uh hi. Thupha hong piaksak inla Topa amaute in a sin kammalte uh, a sin late uh Topa nuntakpih in, nangma adin Topa Pasian a kalsuan thei ding, nangma hong zahtakin a neu lai mah panin ah, aw mipil misiam le Topa Pasian, nangma hong it, nangma hong zahtak, nangma hong um, nangma hong bel tate a suah ding thupha hong piaksak ta in. Topa, tua bek tham lo Topa Pasian, nangman Topa leitungah mihingte adingin ka pian ding uh a ni a khate Topa na sehna sungah tuni-in ah, hih June kha sungah Topa Pasian, leitungah mi banga hong piangsak a, mi banga hong bawl a, nangma hoihna hong musakin Topa Pasian, nangma thupha tawh Topa Pasian, ka suah khate uh Topa a dawn thei dingin hunpha nong piakna sungah hih laitak na mainuai a hong ding na tate Jesu min thupha ka pia uh hi. Aw tu kha sunga suakte khempeuh in Topa Pasian, aw daupaina, lawhcinna le Topa Pasian, pilna, siamna, cimna le Topa Pasian, masuan tuamtuam ah a lamdang nangma ompihna, nangma makaihna, nangma kithuahpihna a ngah dingin Jesu min thupha ka pia ngiat uh hi. Nangman Topa a suah kha un, Topa thupha a bawl kha uh suak henla, aw nuam a sakna uh le Topa Pasian, sipuai zong Topa, pilna zonna zong Topa, sepna bawlnate ah a lamdang gualzawh daupaina le Topa Pasian, matutna a ngahna hong suaksak ta in. Aw a suah kha sial un Topa Pasian, nangma thuphate sim henla, nangma hoihna mu henla, nangma itna tawh Topa kidimin, nangma hong zahtakin Topa, a khansau, thupha a sang, nuam a sa na tate hong hisak lai ta in. A masuan nuntakna khempeuh Topa nangma ompihna tawh na tate nong tuamsak ding zong leh peuh kong ngetsak uh hi. Tu kha suak khempeuh in Topa a lamdang nangma awnemte za in, nangma sungah Topa zungthuk khan nuamsa in, nangmah tawh Topa Pasian kikholhkhop nuam a sa, nangma hong zahtak tate bek tham lo-in ah, a daupai, a lawhcing, mi thupi, mite mai-ah Topa a kilamto tate a suah ding Jesu min thupha ka pia uh hi. Topa lungdam ung ei, naupangte nangman Topa Pasian, hun tomno khat sung Topa Pasian kipantak in kimakaih ding ka hih manun ah, tua hun sungah Topa Pasian kisukkhialh theihna, siat theihna, Topa cimluat theihna, liam theih bai theihna tuamtuam pan hong kepsak, thupha hong piaksak ding lunggulh kawmin, tu kha suakte le Topa hih naupangte khempeuh Jesu Topa na min siangtho suan khut sung apin, a thakin na hehpihna kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Khut bengna tawh khahkhia ziah ni a ni guai. Naupangte a pusuah kawmkawm in ah i hunte a ban a paito ni in ah, tuni ah neihsa tawh biakpiakna hun hi ding hi. Amen. Sumpiamna hong neihsak ding Pa Tuang in ah sumpiamna hong neihsak ding a, sumpi don hun sungin ah pawl sungah zaksak ding, tuamtuamte zaksak nai ding a, tua khit ciangin ah pawlpi choir in ah hong zom ding hi. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Malakhi a lian 3 a neu 10. Ka biakinn ah a na om theih nadingin sawmah khat a kim, sawmah khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et un. Vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piak na mu ding uh hi. Topa'n i simkhiat a kammal thupha hong piaksak ta hen. Sumpiamna nei ni. Itna mong nei lo tawh hong itin kote nuntakna nisim naisim hong cing hong kem, ka biak uh a nungta sihna zo in a thokik vanglian Topa Pasian, tuni zingsangin Topa, nangmah hong piak thupha tampi tak sangin ah, Pa Pasian, ka ci uh hong damsakin, hong lungnuamsakin, bek tham loin Topa Pasian, nangmah biakpiakna hun nuam mahmah pawlkhat zong nong zawhpih khitsak manin Topa, nangmah tungah lungdamna thu hong puak masa ung. Topa Pasian, nangmah adingin kong ken uh Topa, building ahi zongin, sawmah khat ahi zong, citpiak ahi zongin, Pa Pasian, mission ading ahi zong, media ading ahi zongin, na mainuai ah kong lui laitakun nangman hih sumte tungah thupha hong piaksakin, a zang a zek mite tungah Topa, na minthanna le na vangliatna, Topa, a zang kha a zek khate in mu-in, a ne kha a dawn khate in Topa, nangmah itnate telin, nangmah hoihnate mu-in, nangmah sungah kilamthakna le khamangthang mi tampi takin nangmah itna, nangmah hong hotkhiatna a muhna sum le paite nong suahsak ding uh tin, sihna zo-in a thokik Jesu na min vanglian tawh nangmah khut sungah apin thu hong ngen ung, kong biak uh a nungta Topa Pasian aw. Amen. Cidam le hun pha hong pia i Topa'n minthanna ngah ta hen. A biakinn siangtho hong zuansak in ah, kal khat sung i sep i bawlna, i hawhna, i ciahna tek panin ah Topa'n cidam takin, bit takin hong kem in ah, ama maipha zongin tunin a tate a biakinn siangtho sungah mi ngit ang puak man i Topa Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Pawlpi sung pan thuzaksak pawlkhat hong pulak ning. Nung ni nih ni-in ah pawl bup in ah na kisem in ah mi 33 kikuan hi. Hih lai biakinn mun teng le hiai biakinn mun leithakna teng, lopa siang kilkelin kimet in tansianzi nasia takin kisem a, pawl nasem a kuan khempeuh Nu Khan Lun in buh kan lim mahmah tawh vak hi, khutbetna tawh pahtawina hong piaksak vo. A nasep bel hong sel lo e, a buh kan mahmah pawlpi mite hong sel mahmah ung. Tua khit ciangin ah ZBCA conference pen maikal ah tun a nei ing hi ta hiang, tun zin zong tung khin ta maw. Tua hi ciangin ah mi mun khuala pek panin ah vanleng tawh mawtaw tawh hong pai in ah sum tampi bei in ah hong pai ahih manin ah ei pawlpi sung pan nute a kici peuhmah in ah en hamphatna a met lai hiang. Nute khempeuh tentan ah i kah kim nang i pawlpi min tawh kisak hiang. Hun ngah khempeuh tua tentan hun sungin ah ei mun le ei phual ahi buangin ah ei man i innkuan ingin, i mimal ingin ah, i pawlpi ingin hamphatna khat teitei i ngah nangin ah, conference tawh kisai tulai-ah i kah kim nang pawlpi min tawh kisak hang. In ah zin dawn dan, zin muak dan ing tawh kisai zong nupite in tavuan a tutuam hong piak om taw in ah, tute pen a kul le kitangsam bang kiseh bangin ah i dian ziahziah tek ing le i sep ziahziah tek hi ing hi. Thalawp takin ah thungetna tawh mapang in ah thasan ing hiang. A nihna ah i ZBCA khawmpi siming vai tawh kisai minsayen innkuan khat i hih mah bangin ah minsayen deih hiang. Minsayen pen tu ciang kipiasa dan hi leh 150 kim pha hang maw. Tu-in ah ei mai ku pai ka tek tawh pai ing pian a tamzaw ahih manin, hi ta leh a pai ing lu ui zi sei in, a sai in deih hang. A hang pen zilai ah hotel sapsak ing ahih manin ah, inntek pawlpite in zong hong hotel piak dan ing ahi zongin, ciang ei pawlpi mahmah panin ah a zah mimal kipai cih tu deih i hih manin ah, min sai in kipia teh ta tawng cih maw, tu hong zasak hang ei. Tu khit ciangin ah pawi, tua tun maikal pen numei khawmpi hi ta ahih manin ah, humselte om lo ing a, tua kingel program teng sempuh pen maikal le ah kikhin to hi cih pawlpi min tawh kizasak hi ni. Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Den ciang kikhop man ciangin ah numei khawmpi zindawnna la maw, lempak dih manin ah khangnote, nupite, a hi thei zah khawlpak ni na sawt lo ding maw, minit 10 in. Khangnote la lem a omte nu le paten hong na ngak tentan pak un cih minit 10 sung maw. Tua theisak nuam ing ei.